Gesh I gopsen yn gopio gwaith gyn Matty Maths heddiw. Dwi'n gytid. Bai fi oedd o, mae siŵr, am gopio gwaith cartra Siobhan yn lle yn Catrin Heledd. Oce, okay, dwi'n gwybod beth ydych chi'n mynd I ddeud. Does no point I chi gopio gwaith rhywun sy'n cael hanner I sums yn anghywir. Nes I ofyn I Catrin Heledd a hir os fyswn I'n cael gopio gwaith cartra nhw gynta. Ond wrth ddod o'n nhw'n syth. O'n i'm rili'n disgwyl I Catrin Heledd ddeud y cawni. Achos a thi'n gandrych pan eisiau allan efo hir yn parti dolyg llynad. Oedd hi wedi bod yn mynd allan efo fo ers cael yn gea, ond oedd â nhw aros os o frec. Dwi'm yn meddwl gymryth o'n hir I chdi weithio allan be fydd fatab I hynna, a wel haf. Had o ddatab hir fawr gwell chwaith. Os ti'n dympio fi, a wel, yna ti'n dympio'n syms hefyd. Dyna oedd y fantais o mynd allan efo swat y dosbarth am sbel. Oedd hir yn hen fwy iawn. Ond fedrwch chi'n treuliwch nhw sadwr ni gyd yn trafod Kate Roberts a'r thiri Pythagoras. Ond, oedd hir y medru. Oeddwn ni'n edrych I fyny ar y ser un oson, ar ôl bod yn gweld The Hobbit. A nes I'm dall gair ohoni, a medda hir. Tydio'n anhygol fod yr ochr hiraf I unrhyw sgwar yn hafol I swm y sgwariau ar y ddwy ochr arall. Wst I be hir, medda fi. Mae hynna mor ddiddorol. Fydd rhaid I mi drafod efo Siobhan yr ysgol peth cyntaf bora fory. Nes I ddeud wrth Matty Maths bod yn hi bach I ddim marw. A mae dyna pam nes I gopio Siobhan. Ddidi eisiau wrth I mod I rhy upset I feddwl am wneud yng ngwaith cartra fy hun. Ond gan nad o'n eisiau siomi hi, nes I'r camgymeriad o gopio. Dwi'n meddwl I bod I di'n hwylio fi. Bod Siobhan di sbio'n wirio rhanna fi a deud, na wyda hi fod gen I gyr yn nhw weld o. Tydi hi byth yn gwybod bryd I gael y cheg. Ond nes I smalio crio bob dim. Ac mae fi sy'n deud, ond I swnio dda ar y pryd. Herbyn diwedd oedd Matty Maths a Siobhan di colli deigryn hefyd, ac yn coelio mod I newid gladdu'n hi bach yn wylod yr ar. O'n i'n coelio hyd yn oed! Fydda ni'n gweld Matty Maths yn siopan pepco ar fara sadwn weithiau. Dwi'n gobeithio na wela ni mahoni am sbel, rhag ofni di ddwad I fyny at mam I gyd yn deimlo. Gysio hi'n llan os o'n blaen, I bod I wedi dwad at mam, wrth y sylfoedd bwyd cwn, I ysgwyd llaw efo hi. Ddrwg iawn gen I glywed ym yr hen weld o, oedd hi wedi deud, a mam di sbio'n hirt arni a deud, I fod o wedi bod yn gollad I Gymru gyfan pan ath o. Felly, dwi wedi gweithio sym fawr bywyd allan wrthnos yma. Hywyddoch chi beth i'r ateb? Peidiwch ag orffan efo'ch cariad just cyn yr arholiadau.